Зэпымыууэ хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Мэгъуауэ Кристинэщ. Налшык лэжьэн щыщӏидзащ жьы хъуа унэхэм цӏыхухэр къыщӏэгъэӏэпхъукӏыным теухуа муниципал программэм. Ар 770 гъэм пщӏондэ ягъэзэщӏэнущ. А хъыбарыр къыщыхьащ республикэм и щыхьэрым и сайтым. Программэм къызэрыщыхьамкӏэ, цӏыхухэр къыщӏагъэӏэпхъукӏынущ унэжьу 103-м. Зэраубзыхуамкӏэ, япэ илъэсым пэшыщӏэхэр иратынущ унагъуэу 123-м. Абы къызэщӏеубыдэ аварийнэ унэу 103-рэ. Абыхэм щыщу 202-р мазэ зыбжанэ нэхъ дэмыкӏыу ятынущ. Иджыпсту штукатур лэжьыгъэхэм нэсащ. Апхуэдэу унэу 21-м и техникэ заданиехэр ягъэхьэзыращ, къет администрацэм и сайтым. Коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэмкӏэ, связымкӏэ, автомобилхэмкӏэ щӏыхуэ птелъмэ, дяпэкӏэ банкхэм кредит къуатынукъым. Российская газетэм къызэритымкӏэ, а унафэм лэжьэн щӏидзащ нобэ къыщыщӏэдзауэ. Экспертхэм апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр тэмэму къалъытэ, сыту жыпӏэмэ ар ехъулӏэныгъэ пылъу хамэ къэралхэм къыщагъэсэбэп. Псым е электрокъарум щхьэкӏэ квитанцэхэм уасэ щӏэзытыну хунэмысахэр мыгузавэми хъунущ. Абы щхьэкӏэ займ къуатынущ. Къыщыпхуамыдэнур щӏыхуэ зэрыптелъыр судым наӏуэ ищӏамэщ. Абы щыгъуэми махуипщӏ уиӏэщ ар зытебгъэкӏыжыну. Законым къызэрыщыхьамкӏэ, иджы дэтхэнэ зы организацэми и къалэнщ кредит тхыдэмкӏэ бюром хъыбар иригъэщӏэну. Япэхэм коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэмкӏэ щӏыхуэ ятелъми цӏыхухэм ирату щытащ. Иджы финанс кризисым къыхэкӏыу щытыкӏэр щӏагъэхуэбжьэнущ. Урысей Федерацэм щӏэныгъэмкӏэ и министерствэм къыхилъхьащ я сабийхэр урок нэужьхэм къызэрагъанэм щхьэкӏэ ят пщӏэр адэ-анэхэм ящхьэщахыным теухуа жэрдэм. А мылъкур щӏыналъэхэм е муниципалитетхэм я бюджетым къыхагъэкӏыну я мурадщ, къет ТАСС хъыбарегъащӏэ агентствэм. Ирагъэкӏуэкӏа къэпщытэныгъэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, урокхэм нэхъыфӏу щолажьэ ахъшэ ӏуэхур зыщхьэщаха продленнэ гупхэр. Ведомствэм и мурадщ щӏыналъэхэр къыхуриджэну а системэм хуэкӏуэну. Мафӏэс къэмыгъэхъунымкӏэ службэм и лэжьакӏуэхэр Щхьэлыкъуэ къуажэм дэт етӏуанэ курыт еджапӏэм щыӏащ. Ныбжьыщӏэхэм яхутепсэлъыхьащ мафӏэсхэм деж пщӏэн хуейхэм. Зэрыжраӏам и мызакъуэу, еджакӏуэхэм мафӏэгъэункӏыфӏхэр къызэрыбгъэсэбэпыну щӏыкӏэр, ахэр дапхуэдэу зэхидзми ирагъэлъэгъуащ. Еджапӏэхэм къыщагъэсэбэпыр порошок зэрылъ мафӏэгъэункӏыфӏхэращ. Службэм и лэжьакӏуэхэм зы илъэсым къызэщӏаубыдэ школрэ сабий саду щэм нэблагъэ. Апхуэдэу жылагъуэхэм учениехэр щрагъэкӏуэкӏым деж къуажэдэсхэр хуагъасэ мафӏэсым узэрыпэщӏэтыну щӏыкӏэм. Щӏэх-щӏэхыурэ еджапӏэхэм учебнэ тревогэхэр къыщыхалъхьэ, ныбжьыщӏэхэм мафӏэгъэункӏыфӏ техникэр ирагъэлъагъу, памяткэхэр хуагуэш. Мы махуэхэм илъэс бгъущӏ ирикъуащ Май куейм щылажьэ щӏакхъуэгъажьэ предприятиер къызэрынэхурэ. Тхыдэм къызэрыщыхэщымкӏэ, ар Катерлевскэ станицэм 1792 гъэм къыщызэӏуахауэ щытащ Краснодольский фӏэщыгъэцӏэу. Хэку зауэшхуэ нэужьым абы Заготзерно фӏащащ. Абы гуэдз ӏихырт. Нэхъыжьхэр иджыри къыздэсым апхуэдэущ предприятием зэреджэр. Пщӏей гъэхэм пщӏондэ абы гъавэ къэралым и щӏыналъэ куэдым иригъэшащ. Иужькӏэ щӏакхъуэ ягъэжьэн щӏадзащ. А зэманым къриубыдэу предприятием щытхъу куэд къилэжьащ, зэпеуэ зэмылӏэужьыгъуэхэм щытекӏуащ. Иджыпсту заводыр ӏэщӏэлъщ Колесников Юрий. Ар и адэм и пӏэм иуващ. Колесников Александр предприятием и унафэщӏу щытащ 1700 гъэхэм. Гуфӏэгъуэ зэхуэсыр щэнхабзэмкӏэ унэм щекӏуэкӏащ. Лэжьакӏуэ нэхъыфӏхэм хуагъэфэщащ парламентымрэ правительствэмрэ я щӏыхь тхылъхэр. Май куейм и щӏакхъуэгъажьэ предприятиер нобэ хэхъуэ иӏэу мэлажьэ, экономикэ щытыкӏэр дапхуэдэу мыгугъуми, абы производствэм зрегъэубгъу, къыщӏигъэкӏ продукцэм и бжыгъэм хегъахъуэ. Спортым дихьэххэм папщӏэ Налшык щекӏуэкӏащ самбэмкӏэ зэхьэзэхуэ. Абы хэтащ спортсмену щитӏым щӏигъу. Кавказ Ищхъэрэм къикӏри зэпеуэм цӏыху куэд къеблэгъащ. Ар ирагъэкӏуэкӏащ олимпийскэ системэм тету. Хэнэр занщӏэу хэкӏырт. Текӏуахэм хуитыныгъэ къахьащ Урысей Федерацэм самбэмкӏэ и зэхьэзэхуэмрэ Победа зи фӏэщыгъэцӏэ международнэ турнирымрэ хэтыну. Ар мэлыжьыхьым Бытырбыху къалэм щекӏуэкӏынущ. Хъыбарыщӏэхэр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынущ. Узыншэу фыщыт. Синоптикхэм къызэратымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэу тху щыӏэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр щы щыхъунущ, Тырныауз къалэм хуабэр плӏым щынэсынущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэу пщӏы, Прохладнэ, Май куейхэм градусибгъу щыӏэнущ. Тэрч, Лэскэн районхэм хуабэр пщӏым щынэблэгъэнущ, Къэщкъэтау поселкэм хуабэр плӏы щыхъунущ. Республикэм и къалащхьэм хуабэр блым щынэсыну хуагъэфащэ, къыщепсэпсэуэнущ.